Émpila do tapo tapo dungmínda mala. Dungmínda aro, odokké ngo ludo kobom da. Ngom séko sin akai ngo aromang, ngo dupuri angap kuné. Ngo 12ta dokké, 12ta ngkayon mílo ngo agé micu dakku bo, ngo agé sanju dakku bo na. Milong bidaku na dokké. Milong bidaku bo na. Oh, ai. Ngo bidang ba. Oh. Noluk kolopé maksongki duar kuni bikam kudu. Saraso. Ngo, somur daggom, langmur daggom. Appíngé kémalangkan langok kudu ragam nopé kumpasu. Odokké, yame sisang appíngé. Ngom séko sin akayo. Ngo aroma. Ngo dupuri angap kuné ba. Ngo konta ngo kunda, 12ta par mílo ngo sandak kubo. Odokké, régama. Ngo sin ili lima. Ngom ami pénam ba. Oiye no, édémo bile ka bola kam dang ami pénam. Odokké, ngo sém lugela noluk kolopé. Sim tu imasa. Monej bilang paiti ngom. Acha mo usu motoma. Kapdam na gogla. Ngokké mitu musu kana mi dungkane na. Odokké mosuna namoyam pato mang biji kapdam na gogla. Ngo sim sobi kap gudu. Odokké raijé ngo lugela. Toraboti ayokké mi gan ko. Kangkanor sobi pé lolo ayokké kabida. Sa.